1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sige, day. Ay, sibog-sibog. Oh, mayroon ito, MP, ana. Ana, day. Kapag nasuway, ana, day? MP, ano ba? Kapag nasuway? Sige, MP. MP. Nya, tanduay. Nya, red horse. Ha? So, tabang tawag tanaw. Kung isa pang mawawi, isa ang masayo, mauto siya ang makawa na. Ha? Sige, wala ni trial ha. Sige, red horse. Red horse. Balik. Oh, balik ha. Dapat klaro execution. Red horse. Sige. Ato isudod sa MP. MP, tanduay, red horse. Sige. Balik. MP. MP. Ano yun? Balik yun. MP. Tanduay. Tanduay, red horse. Marilo, gusto ko si Marilo mo. Ano o? Sige, balik. MP. MP. Tanduay. Tanduay, red horse. Okay, uptick koy. Sige, hindi ka kailang anak sa edad. Sige, MP. MP, tanduay. Tanduay. Tanduay, red horse. Tanduay. Tanduay, MP. Red horse. Red horse. Naang ka ka, day? Belakang na ko kita. Balik. Wala ko kita. Ha? Balik, balik. Wala ko kita. Sige. Balik ha. Sige, MP. Red horse. MP. Red horse. Nauho sa TV. Huwag ko isupo. Paspas mo kayo siyang MP. Sige, balik. O, nakaana isa. Sige, MP. MP. Tanduay. Tanduay. Red horse. Tanduay. Tanduay. Red horse. MP. MP. Dahil mo ka sige, balik. Lima na lang mo. Sige, MP. Tanduay. Red horse. Red horse. Wala na. Sige na. Idako. Sige, upat na. Alam mo lang. Abi na po siya kumao. Hawag marami ka mo MP. Sige, MP. Red horse. Red horse. Wala po ka, Jay. Huwag ka na sayop. Nasayop ka? Ha, sige, kalo ka mo tulog. Sige, MP. Red horse. Red horse. Gusto ka magkiyay si Neon mo? Sige. MP. MP. Red horse. Alam mo ka day. Nasayop siya. Alam mo rin. Kaya gusto kini siya inom mo red horse. Sige. MP. Red horse. Red horse. Tanduay. Tanduay. Red horse. MP. MP. O, tiyungan na to. Baba, smile. So, dili pwede mo open sa eyes. Close eyes dapat. Sige nga. MP. MP. Red horse. Red horse. Tanduay. Red horse. Tanduay. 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 Red horse. MP. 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 Tanduay. Tanduay. Si Marilo. Down na si Marilo. White consolation prize.